Изенер арра кюрек жилер, мен анандары узары чампозымның шоғымны, анды бүн көст берім елбік жазы білігі істептен ол кенді шындызының алынындағы шоқтығыларын, шоқтарын, анды Майсей Романшы Байыновтың пазығылары бір, аның басқаны бір, мен аға ағылған болған пазымның ол шындымны, қадеті 94-95 жылырда некі, қадеті дярық, Уланды та редакцияда тоқыштыққан мен ағалышынды нақыл келгім ол күрглен ана, ол кебелістеріна аның позының өндізін пасылған. Хайде пасылған аны мен нам күст бергіз ақчым, хығыр бергіз ақчым ол тексті. Википедияда мына Майсей Романовичтың бар күміс-күміс ол күміс страницызы, я түрен ол 37 жылды, 17 январды, писан күстенше поэзия күнеге болага 17 январь тен күнү жизе үрен 2001 жылды 2001 жылды мында амды нонимал пасылган буйыл бир жазы билик эстеткен ишинде алынды адалчы сибдей тумнын стихтарынаңар Ахшархты прайзы пір ұңдайының сағын жын, хылын жын, шұрты жын, өрін жын, көлін жын, өл жын, өс жын болзылыр. Телі кейдегі кізі шұртызы сыды жа жоқ бұрыстығы болыр жын. Кізлер шұртызының телізі мұнжаға пір орындылы тақтын жытқан болыр жын. Пір ұңдай ғалы айлын пара жын. Андық түсті түрен поэттір құрық шылырды, Тобырып келген көк оттыр шілі сарғылыр шықтар. Құрып сегінір шілі сынып түзір шықтар. Ше, жер шаян, кізі сынып алжа шоқ түбін басқы ұңдайларының теліп шен. Кізе тізін позының алжастары үшін арлық баның түлергі келсі шен. Кізе позының ұтшығын, қара шілі Тозылбыз парбыз телек айды пызыңынып тұрғын көгілбей планетызын, шоқ ицыларының пузарынды тұршам. Жерде, кізеде шоқ болпырғынына, тозылбыз парбыз телек ай шаян кіліпте салбыз. Ол позның шаячы кізелері хостыры телепшем. Кізінің харанын, оды осығыз, Қарық үлін жылы көгілбей шеріні ғандигірнің көріп, Қары ачыстық айыстық планета болтыртып, Қайханнар пістің ғандигір жылар. Көп худайлық гректорның алыбы Прометей, Худайлар одын кізлерге ақыл беріп, Тасқылырның шалым қайызна шапсыры қазыт салғынның біз пілшебіз. Аның соңын кізлеріні пужерді алқылыр үшін Иисус Христос позын күресті қазыт салған. Кізі ұмылы құдай, кізлер арызынды шөріп, оларының күстерін шарыдып, күкселерін алғыдып, құдайлар шерін зер өрлен. Бір сөзінің қарипазы шоқ телекей шалбанды, сақс көгізі Кізінінің артық тейлен, алған тынығы неме парба. Кізінің құды тозылбыз парбыз хан тигірінің балғылыстығы ба. Мұнда мен құд сөзді орыстып дух оңның орнына тұзылғаншам. Кізі позының сағызының, позының қолының, позының позы шоқ итсалбыз ба. Хайдың үлшіске шайыл барған болжын кізі. Кем мен, қайдадыр менің шелегілерім, қайды құдайғы базырым. Мына пу пазы пулырдың да басқы муңар сұрғылыр истыс пербен желер Россияның напала жаны, кавычкада, сибдай тұмға. Шибіргі век тозылырғы жүр, телек айда ин хан төгілістік икі ханық шап олған бұтус арызынды. Миллионнар кізілеріні қырып-зырға, пір кізі өдірерінің қайғы ойтып, танықтан шибіргі вектің көпті күргін қайға политиктерінің пірсі.
Анзын шибіргібек арлындыр керішілепші. Алынжы кізден піршіске айлын пырғын миллионар арызынды шіт пырғын. Шибіргібекті науқының, техниканың тілізі пұш жерді хас қажында шетпен сініне шеткін. Кізі жерінің позынзар тартыншытқын күзін тобырып, хрипазды шу хантигірзер өрліп барыпсын. Аның үшін керек болған ма миллионар кізлеріні хырыры, ирейлері. Ан тізің асқынық саның арымсарда шонырның, алынжы кізлерінің постарын пілініп, ұсқынып бастаны. Государство алынжы кізінің кізі полшер шеткінін алынжы шүршеткін көңінің, алынжы кізінің кізі полшер шеткін көңінің, қорғыз шоқ шүртізін қайры лерға, аға шақсы едірге көпістіп шеттіп, Конституцияда басыл барған сөздер хостыра шүртерға сенге шет болыр біз бөппіз. Хайпре асқынық санық шөңір постарының бұрынғы шесінен қады пүткін, алыптың нымықтырының пастыл шытқынарын көріңер, шелігілерін аттарында шетірсілгінер. Ол сандық акастырда. Ана, анның ар оңарылыстық себдей тұмның пар шөре сыстаны позны шелегілерін көргілені. Ол позны шелегілерін көргіліп, пірді бұрынғы гуынырның ады саблы аттилының тұзын зар, пірді бұрынғы түріктірдер сабық барыпсыша. Бұрынғы түріктірінің үлізі телекі жердегі кізлер историязының ең шобығылық страницаларының пірсіп болғын тіп сағынырға келсіша. Сақ сқаныдының алнынзар, алсонзар ұшық шөріп, қолын шілік істіп шөріп, сибдей томның шелегілерін күргіліп шеткінін көріп, мен ерік шоқты үстінді көзілгін сақыстарым шартшам. Анзы шоқты сибдей томның стехтарын оңны палжа шоғыл. Язычествоның христианствоның тоғырлынстары, біз пілше біз қайды қайы қантеуклістерге ағылғыныр олар, қары бұрынғыды. Пістің шоңның қары бұрынғы оқ тиіліс сенінің амғы тиіліс алнынды болпырғыны, шибіргі вектің қаспора анарына кері тартылпырғыны, паршызы пілтірше пустехтарды. Азынады шоқтап сәлем, пустехтар шарық көрір өліске тұрстығылар. Сімдейтон прайнемені позның оңдайынжы оңнерға шарыдырға күстінші. Ол санды көліністі, алынжы кізіні, шүртісті, өлімні, бос шүртісті. Арласының Майсей Байынов. Көмес ам позымның сақыстарымына шүкті берем, қайде мен ам сақынчым по үндізігдің ережізі неме. Неме мен қайы тарты шықсым. Кернер Майсей Романшының текстерінді прай пікулей алзы неме дыңер аның сақыс көгізі прай бүдіріліп бірған по аментершікпін шиндыдаға небінің ері пазылғын мұндық содержание тен оңнақ. То есть содержание тен оңнақ ол фабулынанды шоқтерге өлімнің ері пазылғын кебіл салы, қыныстың ары пазылғын кебіл салы бі. Иисустың қайдығды ұмызы прометті енді пірая. Бұл прай фабула. Че бір немеде ол шоқтың ман көздімге алзы кебіл ямптырның пазылғын оңдайынжы. По кебілістің ең күрімні, тасындағы күрімні ондайларының ара өпірден мүш оқтынман. Тібен ол саннатырымынды бір, я кебілістер ондайлары бір, ямте ондайлыған базылған кебілістер, верли бірлер бір, я кебілдіріс стекасылы жене тені ондайларына ол қайын салбан бірден мүш оқтынман. Ше таңбалығы керек, Майсермат шол қақас, поэзинзар ямб тен кебілдір сондын ритм көрімнерін ал, я алы кебіліс шоғырғын хакас тілінің шоқтап шыменаны, олаға қайық салбан, я нуға ата пілбен жым нуға, пүрізінің шоқты золаны қығыр жыларға пөде пілтістік ұндайның пілтістік темаларға қайық тарттырның арын еке шоқты кеткен болар, пазы өні мұнды нойма мұнды нойма ғап, шарқ көрер өліске тұрстығылар.
Біржарның мәсер мачтың бұл кемерске телгіні мен пілпен жымқа десінінді ол балы жінше мұнды мұнды шүртіс көз тұралзы мұнды хайпританығылар бір. Поэттің ол мұнды поэзия қайшытқан сенін көстек көздімге алзы. Георгий Чалбараков, Георгий Иванович Чалбараков мәсер мачтың текстеріне бір сарында баспан. Шоғыл. Нуға алдырдың адетанды талызы құлпырғын немі. Сарын пасшысы Георгий Иванович та таланық кізінзі. Ел қақасын мағыт бұл жаңаға көгілеріне келістірі қайпрежді слогтар артық бұл паршылыр я поэтердің текстерін алзы жізе. Ел пұсалын жи текстерді алыстыр үшін көге келістірі жізе. Масер Иванович андың мағы қынмы жын. Аның ол шоқтан ұсқыс мен анлыға деді. Амуын үшін Масер Иванович ол бір точкада алыстыр бы менің текстерімде. Вот, сен поэтсің ма? Сен поэт немесің? Майсер Иванович, Георгий Ивановичқа шоқтып шия. Сен поэт немесің? Я, сен бір точканы да алыстыр бы. Шарба санайдыға. Вот, иде қайжан Майсер Иванович текстерге. Пулғыны сүсяны, пулғыны точка, пулғыны таңмыл арлыстық неме. Идих Майнашев қайжан текстерға, бұрғате Игорь Федорович Бургаяков маға шоқтып шаны, біздің сарын арпашқан кізі, Хадет Ұлпозның сөстерін ақыт келтір Валерий Майнашевқа, аның алзы Игорь Федоровичқа шоқтын шыттан ұсқыз. Сені де баспа. Но, Игорь Федоровичтың текстері қақастынан, ол сарынға келістер, олың ай текстер, ну, аны балыр сенінді тепсе, олғын арға я шарылған текстер, Валерий Майнашев көрген қадетен, сені де баспа. Шарымыз еде басығын, онды орыстап шоқсыз банальный текстер тен жілей жізі. Сарынырды, ұлы поэзия, ұл сарынға келістір сөздер, пазы поэзияның текст ол екі басқа немі. Анығар мен соны шоқтым, сарынға мен сарынға айтек сөздер басқа, мен сай басқа текстер, ұл поэтический текстер немес ол. Сын жоқтызы. Сарынға поэтический текст керек шоғыланды. Анды ұл аңе білдірілік текстер керек. Сарын сеніндегі текстер, ұл шарып шеу. Поэзияды, жарыбыз едейік деген ары, Масер Иванович орта жоқты жаң. Бір точка далыстырғы жарыбыз композитор кізе сынып я көген немечісі. Вот мұндық пунемелерді мен қайық тарта кеткім, нұғаты Масер Иванович кебіл дірс көрімлеріне бірде қайғы салбан, мағам ол көмес пәде таңыстық білтірші я. Че қайдың да болзы мен білтістің мен Масер Ивановичты алқыстам, яның менің анды бір пазы бір теліс көрімлері поэзиядың ары Хайди мен поэзияны сесіншімізді Хайди по Нуға мен Масер Ивановичке ақыл келгім. По кебіліс немелерімні күйіздегі жіз кебілістерімді ал ең артық поэт. Мен Валер Майнаштан қады қадеті тіл алыс бұлбан, ну, келіспен маған ауды шоқ тұзыға. Мен Масер Ивановичтан қады оның шоқ апарға келіскен. Радиода тоқтықында мен андары интервьюлар пазығы келжім. Қадет әпедем. Че алғыс болсын, сағым я мұндай бұл Масер Иванович текстін көрдер, я мен анығыр бердім, я ампазы ездері шоқ бұлыр ызық шоқтың ары шарлығылық дені түрк авангарды, нұға авангард, нұға дәбіл, че я түрк авангардының ызық шоғы. Че сәрінің ады болған себдей тұм.